An aviel hervez an Yann. Daou zegvet pennat. Ogen c'hwech devez ar drog ar pask e teuas Jesus da Vetania, lech medo Lazar an inien deva Jesus diunet an ezan a douez ar revarou. Ur pred ar region dezan eno. Martha a oa o servigi, a Lazar unan eus arde a oa o stol gantan. Maria a vad, o veza kemerdet ul luriat parfum a nart pur prisius merbed en squilias war dret Jesus hag a dorchas an ezo gant e bleu, a leuniet e voe antig an c'hwez vad ar front. Ogen Judas Iscariot, unan eus eus iskibien an nini a yae de dret tourdi a lavardas. Perak neo ket begwerzet ar front se 300 dinar ar doed a 900 ar beordion. Mar de lavardes se neo ket dre maoa chalet gant ar beordion, met dre maoa leir, hag o veza ma talche ar yalch e kasse ganta ar pez a veze laket e bars. A Jesus da lavardout, lez an ezi, dezi den mirdout evit an deiz ma vin sebeliet. Ar beordion ou po ganach atav, me avad, nou po ket ac'hanon gant ar mat. E leiz a dud e touez ar revardo hag levas edo enno, a don ar region neo ket evit Jesus epken, met ivez evit gwelout Lazar an inien deva diunet an ezan a douez ar revardo. Divizout a reaz an achveleien Lazar ivez. Ar agenabek dezan kalz a Eusebien o dileze hag a grede e Jesus. An trononz an engwestang a dud deuet evit ar gwell o klevout edo Jesus o ton da Jerusalem hag emeras bodou palmes hag a iaz a benen dezan en ur yochal Hosanna, benniget an ini a zeu en anno an otrou, ar doue Israel. A Jesus o vez an kavet an azenik a azez a zwarna evel ma zeo skrivet bez dizaon mercion setud ar doue o ton azezet war inibion an azenes. Ez iskibien ne gompren jonket an drase dioustu, met goude ma voe berdoet gloar da Jesus, neuze e teuas da sonj dezo e oa bet skrivet an trause, di war e ben, hag e oa begred evel se deza. Testeni ar doe deza an engruez a dud a oa begantan pen deva galvet Lazar ermezos e veiz hag ez iunet a douez ar revardo. Hag en abek da se ivez e oa deuet ar bob dezi an brouk, dre ma deva klevet en deva gred ar sinse. Neuze e lavardas ar farizianet ken e trezo, gwelout ar dit, ne c'honezit netra, setu ar bet ol von war e lech. Bez oa gresianet e touez ar re a oa pignet evit a zeuli e kerz ar gwell. Ar rema a dostaz da gaout Philip a oa eus Betsaida e Galilea. Hag en pedi ar region evel en. Otrou, gwelout Jesus hag ar fem. Mon ar reas Philip den lavarout da Andreu, Andreu a Philip neuze a iaz den lavarout da Jesus. A Jesus a respontas dezo a chomzouman. Setu, deuet an eur mat lebez an roet gloar da vab an den, e gwirionez me a lavardor. Mar ne varf ket a chrden en winis gwezet en douard e chom e c'hunan. Ogen ma varva e rofrouez e leis. An neb a garde e vuez, e chollo, hag an neb a gassa e vuez erbedma e miro evit ar vuez perbadus. Ra zo yod am eul an neb a zo ma serviger. Hag el lech ma zon e no ivez e vo ma serviger. An neb a servij a c'hanon e roio ma zad en ar deza. Setu bremañ ma ene en trubul, a petra lavarin? O, tat, ma salv diouz an neurse. Met e visse eo, ez on deuet evit an neurse. Tad, ro gloardas anno. Neuze te az ur vouez eus an neu? Gloar am eus roet deza, hag erdoin ad arde. Ar bob la dud a oa enno, hag o deva klevet, a lavarde, un tar skurden zo bet. Loda la lavarde, un nael en eus komzet outa. A Jesus da respon, neo ket evit an me eo deuet ar vouezse, met evit oc'h hui. Bremañ eo barnet digez ar bedma. Bremañ prins ar bedma a vo tollet er meiz. A me pa vin bet ur savet diouz an douar eo an ol dud a den nindavedon. Lavarout ar da e an drase, evit merka dre betor e mardo et le e mervel. Respond ar reaz ar bob deza. Desket on eus el lezen e chom a Christ da viken, penaos eta e lavareste ez eo ardet da vaban den bez an ur savet. Piv eo ar maban den se? Neuze Jesus a lavardas dezo. Evit ur penadik c'hoaz e mars klerigen en outouez.
Kerzit eta e pad moches ar sklerigen, gant aon ave fot paket gant an davaligen. An neb a gerzen davaligen ne war ket pellech eza. E keit a memma ar sklerigen gant kredi den ni evit don da vez an bugale ar sklerigen. Goude bez an lavardet an traouse, Jesus a yaskuit hag en em guzas diouto. Evitant da vez an gred kemen a sinou dirazo, ne greden tchedenna. Evit ma teujet a wir lavar ar profet Isaia, otru, piou en neus kredet on lavarou, a galou dan otru da biou eo bet diskuliet. Ne c'hellen ket kredi dremen deva Isaia lavardet c'hoaz, dalet en neus o daoulagat a kaletet o c'halonou, evit na welin ket gant o daoulagat, na gomprenin ket gant o c'halonou, na zistreun ket ouzin, rag neuze en bije pardeet an ezo. Isaia en neus lavardet an traouse, dremen neus gwelet e c'hloar a komzet diwar e ben. Koulskoude, zoken e touez ar penou braz, kalz a gredaz enna. Met en abeg d'ar fardizianet, nan zaven ket kemense gant aon da vez an tolet er mez eus ar synagogen. Ra gwelloc'h e karen a c'hloar eus an dut eget a c'hloar eus doue. Neuze Jesus a youchaz en neul lavarout. An ini a greden non, neo ket en non e kred. Met en ini en neus machaset. Hag an ini am gwell, a wel an ini en neus machaset. Evel sklerigen on deuet er medma, evit na chomo ket en davaligen kemen ini a greden non. A mar deus unan benag a glev ma homzou a no mirket, neo ket me a var non neza. Rag non ket deuet evit barn ar bet, met evit salvi ar bet. An ini am distol, an a zegemer ket ma homzou a gavo unan de varn. Ar gomz am eus bet lavardet, onez eo ar varn no an nezan dan deiz diweza. Rag neo ket rezon ma unan am eus komzet met an tad hag en neus machaset en neus e unan go chemenet din petra am moa da lavardout adagemen. A gouzout ardan ez eo e chochemen buest burbadus. An trao a lavardan eta, a lavardan evel men neus an tad o lavardet din. Trizek vet pennat. Ar ro gwell pask, Jesus o c'houzout e oa deuet e eur da dremen eus ar bet ma, davet e dad, goude bez an kardet e erde a oa er bet, o c'haraz beteg ar pen pella. E kerz kouan, pen devoa dija an diaoul laket e kalon Judas, map Simon Iskariot, an diviz des rukrei, Jesus o c'houzout en neus an tad lakaet pep tra e trez awarn, e oa deuet eus doue hag et istroet avet doue, a sav diou stol, a den diwarno e ziliat, a goude bez an kemer de lienen, a lag an ezi en dro des ar greis. Neuze e tol dour en ur plat, hag en em lag da welchi treid ez iskibien, a do zorchan gant al lienen a oa en dro deza. Don a reaz eta da Simon Per a gemman da lavardout deza, otru, te gwelchi mazreit din me? Respond a reaz Jesus deza en ul lavardout, ar pez ardan men en komprenes ket bremma, met an aoud ar di diwezatach. Lavardout a reaz Per deza, nan, ne walchi ket mazreit din beken. Jesus a respontas deza, mar ne welchan ket a c'hanout, nas po ket lot ganin. Lavardout a reaz Simon Per deza, neus e otru, neo ket ken mazreit, me dives ma daouar na ma fen. Lavardout a reaz Jesus deza, an ini a zo bet en dour, nen neus muezom nemet da welch ye dreit ar da glan eo pendaben, a c'hui glan ezoc'h, met nor ket ol. Rag an aoud arde piou at le e werza. Setu per hag en devoa lavaret nor ket glan ol. Goude bezan eta gwelchet o zreit dezo, e c'hat ke merdaz e wiz kaman e c'hourvezaz adarde o stol hag e lavardaz dezo. A komprenarit hu ar pez am eus gret d'or? Ma envel a rit mestr a gotru. A mad a lavardit, ra kemense on. Mar en neus eta me ou mestr a go hotru gwelchet ou treit deoc'h, c'hui ives ad le gwelchi ou treit an eil de gile. Rak skwer am eus roet deoc'h, evel marde fod evel mam eus greit deoc'h. E gwerionez mel lavar deoc'h, neo ket ar serviger brasoc'h eget e vestr, nag a c'hanad a eus dan inien eus kaset an neza. Mar gouzoc'h an traouse eve fod e vurus, gant marde fod diouto.
Neo ket diwar pen hui ol e komzan, gous da ran perde am eus dibabet. Met evit ma teuio da wir a skritur, an inia veze o tebrieus ma barda, en neus savet e seul a en ebdin, a vrema e lavarn d'or, an drase a rouk ma tegouezo evit ma kret fot pa c'hoarvezo, ezon me an inia veza. Eguriones, me lavardor, an neb a zegemer an inia gasan, am degemer ma unan, hag an ini am degemer a zegemer an ini, en neus ma chaset. Goude bezan lavardet an traouse e voe Jesus tra fuliet en esperdet, hag e tisklerias frez kemen ma. Eguriones, me lavardor, unan a chanach, a yad am gwerzan. Seloudarde an diskibien an eil ouze gile, an em c'houlen eus piou e komze. Ogen unan eus an diskibien a oa gourvezet ou stol war galon Jesus an inia garde Jesus an neza. A Simon Per da winia al deza a da lavardout, goulen ta piou e an ini e komz diwar ben. Hag ez o soublan e velse war vruchet Jesus a c'houlennas diganta, otru, piou eo. A Jesus da respondeza, an ini ez an da souba un tam evita a gardo in deza. Hag o vez an souben un tam bara e roaz an nez an da Judas, map Simon Iscariot. A goude debri an tamse ez a Satan enna, a Jesus a lavaras deza, ar pez a rez, en gra buan. Met ini ebet ou stol ne gomprenas perag en devoa lavardet an drase deza. Ini ennou a sonje ganto e oa dre medo ar dialch, gant Judas en devoa lavardet Jesus deza, pren ar pez on eus ezom evit ar gwell, pe rdo un dra benag d'ar beordion. En ez etta, o vezan kemeret an tamse a yaz ermez ar aktal nonz a oa an ezi. Neuze pa voeet ermeiz, e lavardas Jesus, brema e oberdo et gloar da vab an den, hag enna e oberdo et gloar da zoue. Mar de obed enna ardo et gloar da zoue, douet e dro enna e unan ardo eo gloar deza. Ya, prestig ardo eo gloar deza. Ma buga ligu, nemet evit ur penadik, ne ma on ket genach. Ma chlas karrefat, hag evel mameus lavaret dar Eusebien, da lech mazan, nach ket evit don. Deoch ives e lavarnt se brema. Ur gou chemen nevez a ardo an deoch, en em gardout an eil de gile. Evel mameus ou karde de velse, chui ives en em gardit an eil de gile. Douz ar gardantez ou po an eil evit de gile, e chan navezo an ol ezoc'h ma diskibien. Lavarou darre a Simon Per deza, otru, pellech ez eta. Da lech mazan, a respontas Jesus, not ket evit don war me lech bremma. Met ma eulia ardi diwezatoch. A Per da lavarou deza, perag ne c'hellan ket da eulia a vremma, ma buez ardo in evidot. Jesus a respontas deza, da vuez ardo i evidon, eguriones me lavardit, nen devo ket kanet a c'hiliok, mas po ma dinach et dreder gwech. Pevarzek vet penat. Ar rabat du kalon bezan turbuliet, kredi ardi den doue, kredi divezen non. En timazad ez eus chomajou e leiz. Mar ne vije ket evelse en mije lavard d'or, se tu me ma on o vond a oz a plas d'or. A pa vineit, a pa mo kempen et plas d'or, et istroin hag e kemerdin a chanach em chichen, evit ma ve fot chui ives ellech me ma on me. A da gaud allech mazan, e chouzach an ent. Lavarou dare a stombas deza, otru, ne ouzom ket da belech e ma o dovan, a penonz e choufem an ent. Jesus a lavardas deza. Me eo an ent. Ar weriones hag ar vuez. Den ebet nezod an tad nemet drezon. Ma c'han aves fech a c'hanon e c'han aves fech ma zad ives. Met a vrema e an aoud ardit hag e welet oc'h eus. Otru, eme Philip, diskwez dim an tad hag e vo trawalk dim. Jesus a lavardas deza. Kei damzer a zo a baouem e ma on gannach, an nan a vezes ket a c'hanon c'hoaz Philip? An inia am gwell, a wel ivez an tad. Penonz e lavardes, diskwez dim an tad. A ne gredes ket e ma on an tad hag e ma an tad en nan? A chomzo a lavarn deoch, no lavarn ket a c'hanon ma unan. An tad hag a chom en nan eo e ra eo berou, ma chredi darid e ma on en tad hag e ma an tad en nan. Pa ne veken,
Kredi den abeg dan oberu unan. Eguriones mar lavardor, an neb agreden non, ardaio ives an oberu ardan me. Ardeu vrasa chwaz ardaio, dere me mauno von David mazat. A Petra benaga chulen fo de mano ardin, evit men devant tad gloire en evap. Kemen a chulen fo diganin ano me en graio. Ma caridachanon e vir fot ma guchemeno. A me a bedo an tad, a gen ardo judoch ur friar zeral ma shoma gonoch da viken. Ar sperde da vuerdiones, nechalked ar beder deseo an neza, dre na welked an non avesked an neza. Hui avad a an aves an neza, ar a gonoch ema o shom a genoch evo. Nu lezin kedem zivadet, distreiardin da vedoch. Chwaz un eradiga garbet nam gwelo ke mui. Met hui am gwelo arak bewez on me, a hui avez o bew ives. En deise e chan aves fa de maonem zat, a hui en non a me en noch. An inye en neus ma guchemen nu ag avir an nezo eo ennes an inye am hard, ag an inye am hard avez o kardet gan mazat. A me agaru an neza ag enem ziskulio deza. Juda? Nekede an Iscariot, a lavaras deza. Otru, petra zo koz machus denem ziskulia dim a neked darbet. Jesus a respontaz ag a lavaras deza, mazuz unan benag agam hard e viru machomzo. A mazad a gardu an neza ag e teuim daveta ag e vimo shom ganta. An neb nam harket, ne virke machomzo. Ag ar goms ag levit neoken ma inim med inia an tad en neus machaset. An trause am eus lavar doch, tra ma wane shom ganach, med ar frearzer, ar spertglan, avo kaset gan an tad ano. Enez az esko doch peptra ag ezigaso sonj doch eus kemen am eus lavar doch. Ar pioch al lezan ganach, ma feuch me ar an doch, neke devel maru arbet, an me doch. Na vezet kedu kalun strafullet nach spontet, mach leve doch eus o lavar doch. Mon arden kuit ag et istron da vedach. Ma kargerachanon e vijech lauen ovez amazan da gaud an tad, ar ag brasoch egedon eo an tad. A brema emeus lavaret sedach, ar rog ma teguezo evit ma kret fot pas eguezo. Negom zin mun nemer ganach, ar ag ema o ton prins arbet ma. An neked en divije galud warnon, med evit ma wezo arbed e karn mazad, ag erdan evel men neus mazad guchemene din. Savit, deo machan. Pemzegvet pennat. Me eo ar winien uerion, amazad eo al laburder. Kemen skurden non na zukke da frues, e laman es an kuit, a kemen inia zuk frues, en netad, en krenna arda e vid matugo muiach. Adal brema es och net, abalomor dar goms am eus lavar dach. Shomi den non, a me en nach. Evel ne helke dar skur dugen frues an nezan e unan, mar ne chomket stag uz ar winien, evel se nachwiken nebet, mar ne chomit keden non. Me eo ar winien, a chui ar skuru. An inia chomen non, a meenna, enez a zuk kalza frues. Ragen diaves din, ne helid ober netra. Med an neb na chomot keden non, a vo tolle der mez, evel ar skur a zizech. Hag avez da stume da stlapet en tan, da zevi. Mar chomi den non a mar chom ma chomzo en noch goulenit kemen ag ar fot. Hag et teo doch. Se tu petra ar do gloar dam zad e tuk fech e leiz a frues hag et teu fech da vez am a diskibien. Evel men neus ma zad ma hardet, evel se em meus me ivez u kardet. Chomi dem hardantes. Mar mirid ma guchemennu e chom fo dem hardantes, evel mam meus mirid me guchemennu ma zad a ma choman en e garantes. An trause am eus lavar doch evit ma vezo en noch ma levennes a ma vezo leun ou levennes. Emma eo ma guchemen me. En em gardid an ele gile, evel ma meus ou kardet. Nen neus den brasoch kardantez eget a reie vues evit vignonet. Chui eo ma mignonet mar grid ar pez a chochemen an me doch. Ne ran ket ken servigerion a chanach. Rag ar serviger ne war ket petra ar da evestr. Mignone davad am eus gred a chanach, ar da kemen am eus klevet digan mazad am eus roet doch da an out. Neo ket c'hui o c'heus ma dibabet.
Me eo, am eus utibabet, hag ul laget evit mazefat a ma tukfat frdouez, a ma chomo frdouez evit mardoio deoc'h mazad anno kemen a c'houlen fat diganta. An drase eo a c'hochemen an deoc'h, en em gardout an eil degile. Marden deus ar bet ka soni ouzoc'h, gwezit en deus bet da gentan ke soni ouzin, mar bijech eus ar bet e karje ar bet ebe adra. Met dre ma noc'h ket eus ar bet, dre mam eus utibabet eus a douez ar bet, a bar an mor da se en eus ar bet ka soni ouzoc'h. Ou pet sonj eus ar gomz am eus lavardet d'oc'h, neo ket ar mevel brasoc'h eget e vestr. Mardo deus ma gwalgaset, c'huivez a vo gwalgaset ganto. Mardo deus miret ma c'homz e vir din ivez oc'h hini. Met an all draoù se a reigne en eb deoc'h en abeg dam anno, dre nan a vezon ket an hini en deus ma c'haset. Mar ne vijen ket deuet a mar ne mbije ket komzet outo no divije pechet ebet. Met bremañ no deus digardez ebet do fechet. An hini en deus kazouzin a gasa ivez mazat. Mar ne mije ket gred en o zouez an oberouse n'en deus denal ebet gred biskoaz no divije ket abechet. Met bremañ goude gwelout o deus ka soni ouzin hag ouz mazat. Met evel semañ evit ma teuio da wir ar gomz a zo skrivet en o lezen, ma c'haset o deus ebabek. Ogen, pa zeuio ar frearzerd hag a sin medoc'h a berz mazad, ar speret a vodionez a zeus an tad, e ar douio testeni diwar ma fen, a c'huivez a zougo testeni, ra gadalleg ar pen kenta e morg ganin. C'houizegvet pennat. An traoù am eus lavaret d'oc'h evit na vefot ket ganto e risk da gweza. Outeurdel ar dain mez eus ar sinagogennou, a don a ra an eur ma credo an neb ou lakaio d'ar mardo ar vei doujans da zoue. Ober ar dain evelse dre no deus ket an avezet nag an tad na me. Ogen, lavaret em eus d'oc'h an traoù evit mo pez o sonj pa zeuio an amzer em eus bet o lavaret d'oc'h. Nem eus ket o lavaret d'oc'h a dalleg ar pen kenta dre medon genoc'h, met bremañ ez an da gaout an hini en eus ma c'haset. Hag hini a c'hanoc'h ne c'houlen ouzin da bellec'h emaout o van? Met dremañ eus lavaret se d'oc'h, eus an dristidigez leuniet ou kalon. Me avad eo ar wirionez a lavarden d'oc'h, tal voudus eo d'oc'h ez a fen kuit, rak marden nedan ket kuit, ne zeuio ket ar paraklet da vedoc'h. Met mazan kuit e kasin an ez an d'oc'h. Hag enez o ton a brou a enep d'ar bet diwar ben ar pechet ar justis hag ar varnedigez. Diwar ben ar pechet dre ne gredon ket en non. Diwar ben ar justis dre mazan da gaout mazad an am gwelfot muken. Diwar ben ar varnedigez rak barnet eo dija prins ar bet ma. Kalz a draoù am eus c'hoaz da lavardoù d'oc'h, met ne c'hellit ket o dougen bremañ. Pa vo deuet enez avad ar speret a wirionez e encho a c'hanoc'h da gaout an ol wirionez. Rak ne gomzo ket diout an unan, met kemen a glev a lavardo hag e tisklerio d'oc'h an traoù da zon. Enez ar doio gloar din, rak kemer ar raio eus ar pez a zo din, evit an diskleria d'oc'h. Ol gemen a zo dan tad a zo din, setu per hag em eus lavardet e kemerdo eus ar pez a zo din evit en rei d'oc'h da an aout. Ur pennadig an am gwelfot muken, a c'hoaz ur pennadig hag am gwelfot a darde. Lo deus ez iskebien a lavardas neuze an eil degile, petra lavar dim evelse. Ur pennadig an am gwelfot muken, a c'hoaz ur pennadig hag am gwelfot a darde, hag an kemenma mon ardan da gaout an tad. Lavarout ar regn eta, petra eo se emañ lavarout ur pennadig. Nouzom ket petra lavar? A Jesus o c'houzout de devoir c'hoant da ober ur goulen outan a lavardas dezo, ta butal a rit kenet rezoc'h diwar ben ar pez am eus lavardet. Ur pennadig an am gwelfot muken, a c'hoaz ur pennadig hag am gwelfot a darde. E gwirionez, me a lavar d'oc'h, c'hui a linvo hag a ur vudo en dra men nem laouenaio ar bet. C'hui a vo en dristidigez, me do tristidigez a vo treuet e levenez. Ar vaouez o wilioudi, e deus tristidigez, dre me o deuet e c'houls. Met pet eus ganet e c'hordouadur, ne deus ket sonj ken eus e foan. Gant al levenez e deus dre ma zeus bet ganet un den bet. A c'hui eta oc'h eus bremañ tristidigez.
Met o kwelou da rin a nevez a laouenad a rai o kalon. Hag o levenez ne vo denevet evit e dilem el diganoc'h. Hag en deise ne refot mi goulen ouzin evit netra. E gwirionez me lavardoc'h, petra benag a c'houlen fot digan an tad e roio deoc'h em anno. Betegen, noch eus goulennet netra em anno, goulenit hag resefot evit ma vo leun ou levenez. Lavardet em eus an traoù sedoc'h din dan parabolennou. Donet a ra an eur, ma ne gomzin ket kedouzoc'h dre parabolennou, met ma komzin deoc'h en skler di war ben an tad. En deise e c'houlen fot em anno, a ne lavaran ket deoc'h e pe din an tad evidoc'h, a rag an tad e unan ou kard dre moc'h eus mac'hardet, a moc'h eus kredet ez on deuet eus doue. Deuet on mez eus an tad, a deuet bet. A bremañ e kuitan ar bed hag e tistran da gaout an tad. Lavarou da reaz ez iskibien deza, setu bremañ ma komzez dizollo, a ne lavarez par da bollen evet. Bremañ e c'houzom e c'hanavez ez peptra, an ar c'heuz kedezom a eve fe gred goulen ouzit, en abeg da se e kredam mez out deuet eus doue. A Jesus da respondezo, bremañ e kredit, setu ma teu an eur a deuet eo. Ma ve fot skignet peb un an diouzet du, a ma les fot a c'hanon ma un an pen. Nemet nemañ ket ma un an pen rag an tad a zo ganin, an traoù am eus lavardet deoc'h evit moupo ar peoc'h en non. Bet eve fol gwall wasket, met ou pet fizians, trec'het em eus ar bet. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kouezom d'an daoulin, hag ep fall galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breizh diskardet, ur pilet ne beutoc'h askedo. Wardo d'oar c'hor nawak, na daval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma vo at savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, ep fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzh bet. Eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a Breizh ebet.